Goblok. Oke, halo teman-teman, jumpa lagi bersama admin di sini di Tapsi Droid dan Editing. Oke, jadi kesempatan kali ini aku mau bagiin ke kalian 100 sound effect ya guys. 100 sound effect yang biasanya dipakai oleh para YouTuber yang kondang, yang udah YouTuber yang pro. Mereka itu udah pada pakai sound effect ini. Jadi aku kumpulin sound effect ini dan aku bagiin ke kalian secara cuma-cuma. Banyak sekali sound effectnya, mulai dari seperti ini. Banyak sekali seperti ini juga. Lama nih hujan nggak takut basahnya si AA. Aku suka primata pemberani. Tunggu, hey. Banyak lagi teman-teman, seperti ini juga. Ini juga. Ada ibu-ibu guys. Nah, kalau seperti ini juga dipakai super banyak sekali. Seperti ini juga. Tuh kan. Banyak sekali guys, kalian tinggal download aja di deskripsi. Goblok. Tuh kan. Seperti ini juga. Tuh kan. Tuh. Oke, kalian download aja di deskripsi, nanti aku buatkan paket zipnya seperti ini. Aku paket zipkan dulu. Oke, terima kasih, silahkan download videonya di deskripsi ya guys. Dan kalau kalian berhasil download, jangan lupa kasih like. Oke, kasih like, jangan lupa kasih like dan juga subscribe. Terima kasih, kalian keren semuanya. Oke, terima kasih. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's